ဒီနေ့မနေ့ကပြောခဲ့တဲ့တရားကိုပြန်ဆက်လက်ပြီးတော့ဟောပါမယ် Sayadaw will continue yesterday's talk today. နေ့ကပฏิပက္ခဝိကမနိနာဂံဗီရောပိဓမ္မောသူပကတောဘဝေယလောဘဒေါသအစရှိတဲ့ကိလေသာនិဝရဏတရားတွေကင်းကွာခြင်းကြောင့်ဟောကင်းကွာမှမြင်နိုင်ခဲ့လို့နဲ့တဲ့တရားတွေဟာပေါ်လွင်ထင်ရှားနိုင်ပါတယ်ဆိုတာပေါ့လေပြပိတသာကြီးသိနိုင်ပါတယ်ဆိုတာအဲ့ဒီစကားလေးစခဲ့ပါတယ် Yesterday, the Sayadaw talked about how very profound Dhammas, like the Four Noble Truths, or the nature of mind and matter and so forth, can become quite apparent when, or rather only when, the defilements of mind, like greed and hatred and delusion and so forth, which can cause, which are hindrances in mind development. If only these defilements, or when only such defilements are overcome. အဲ့ဒီကိလေသာတရားတွေကင်းကွာမှုဆိုတာအလယ်ကနေလို့တော့မကင်းကွာပါဘူးနိလမှန်စွာကျင့်သုံးမှကင်းကွာနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ပฏิပက္ခဝိကမနာပါဏသမ္မာပฏิပတ်တိပฏิပတ်တာလို့ကျမ်းဂန်များမှာဆိုပါတယ်ကိလေသာကင်းကွာမှုသည်နိလမှန်စွာကျင့်သုံးမှုနဲ့ဆက်ဆက်လျက်နေပါသည်ဆက်ဆက်လျက်ရှိပါသည် However, that freedom from Kilesas, that overcoming of hindrances, does not come about without doing any work. You have to work for it, and you have to walk on the right path. That's why it is said that this overcoming of the hindrances, of the Kilesas, is related to right practice. အဲ့ဒီသမ္မာပฏิပတ်တိဆိုတာက သုံးစဉ်ရှိပါတယ်သီလကျင့်သုံးမှုခေါ်တဲ့သမ္မာပฏิပတ်တိကတစ်မျိုးသမာဓိကျင့်သုံးမှုခေါ်တဲ့သမ္မာပฏิပတ်တိကတစ်မျိုးနဲ့ပညာကျင့်သုံးမှုသမ္မာပฏิပတ်တိကတစ်မျိုးသုံးမျိုးရှိပါတယ် That right practice, as you would all know, comprises the right practice of sila, the right practice of samadhi, and the right practice of panya, or wisdom. ဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတွေအာဇီဝဓမ္မကသီလတွေနဲ့ပြည့်စုံနေတာပဲဒီသီလတွေပြည့်စုံရင်မလိုကောင်းမပြောကောင်းတဲ့ပညာချက်တွေကလက်တွေ့ရှောင်ကျဉ်နေတာပဲတတ်မှုမှရှောင်ကျဉ်တယ်ခုံးမှုမှရှောင်ကျဉ်တယ်ပြီးတော့ကာမတိမိစ္ဆာစာရမှုမှရှောင်ကျဉ်တယ်အထူးအားဖြင့်အပရမစရိယရဲ့ရှောင်ကျဉ်နေတာပညာပြောခြင်းမှရှောင်ကျဉ်တယ်စသည်ပေါ့ဒီမှာကာကဝစီကလုံချုံအောင်ဆိုပြီးတော့ပေါ့လေသီလတွေဒီမှာစောက်တည်နေတာ
အဲ့ဒီသောက်တည်ဆောင်နေရတဲ့သီလတွေမလွဲမချော်ရအောင်ပေါ့မပျက်စီးရအောင်လို့ထိမ့်သိမ့်စောက်ရှောက်တော့အကျဉ်းဆုံးဖြစ်တဲ့ဝိတေကမကိလေသာတွေစัญญင်မဲ့တရားတွေဒီမှာကင်းသွားတာပဲငြိမ့်သွားတာပဲဒီလိုငြိမ့်တာဟာသီလအကျင့်နဲ့ငြိမ့်တာပဲဒါကြောင့်အဲ့ဒီအကျဉ်းစားကိလေသာငြိမ့်မှုဟာသီလအကျင့်နိမန်စွာကျင့်မှုနဲ့စပ်နေတယ်ဆိုတာသိရှင်းတယ် The yogis who are participating in this retreat at this moment have undertaken to observe the brahmacharya Ajivatamaka Sila, which is the modified 8 precepts ending with abstention from wrong livelihood. Having undertaken to observe these precepts, if one is indeed pure with respect to each of them, one actually refrains from taking life, from taking what is not given, from non-celibacy, from telling lies, from slander and bickering, backbiting, harsh speech and so forth, then with that purity of conduct, one is actually restraining oneself with respect to the speech door and the body door. One is actually civilizing oneself verbally and in terms of physical action. Now that restraint of speech and action, in fact, means that certain very Kilesas, cause defilements, are being kept under watch. They are in fact being overcome. When one does not break any of these precepts, one is free from the coarse types of Kilesas. And therefore one can see that this overcoming of defilements, of coarse defilements, is brought about through the practice of sila. သီလပြည့်စုံတာကတော့ကိုယ်မှုနှုတ်မှုဒီနှမျိုးပဲယဉ်ကျေးပါသေးတယ်စိတ်နေစိတ်ထားတွေကိုတော့သီလကမပြုပြင်နိုင်သေးပါဘူးဘယ်လောက်ပဲသီလတွေပြည့်စုံတယ်လို့ဆိုပေမဲ့လို့အကြောင်းအားလျော်စွာဒေါသဖြစ်လာရင်သူများညှင်းဆဲလို့တပ်ဖြတ်လို့တဲ့စိတ်တွေပေါက်တတ်တယ်အဲ့ဒီစိတ်ဟာမတန်ရှင်းဘူးမမြင့်မြတ်ဘူးထက်တမ်းမကြပါဘူးလောဘတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းပဲသူများပစ္စည်းမတရားရလို့မှုအပိုင်စီးလို့မှုပေါ့လေဒါတွေဖြစ်တတ်တယ်သူများလင်းငညာချင်းကောက်ချင်တဲ့စိတ်တွေလည်းဖြစ်တတ်တာပဲဒီမှာကိုယ်ပိုင်တဲ့ကာမကိစ္စတွေမှာလည်းပဲကျွလွန်လို့တဲ့စိတ်တွေလည်းဖြစ်တတ်တာပဲအဲ့လိုစိတ်ဓာတ်တွေဖြစ်နေရင်ဒီစိတ်ဓာတ်မတန်ရှင်းတော့အဲ့ဒီစိတ်ဓာတ်တွေပပြအောင်လို့တန်ရှင်းအောင်လို့နီးတနည်းလိုလာပြန်တယ်အဲ့ဒီနီးကတော့သမထခေါ်တဲ့တမာရီနီးပါပဲ Purity in respect to sila does not, however, or cannot, however, overcome obsessive kilesas or defilements of mind that arise within oneself but is not manifested through speech or action. As we saw that sila will help to civilize or help to restrain
speech and action through the body. It is powerless to actually eliminate or keep under control mental eruptions. One may suddenly be seized by a certain state of aggression, a fit of aggression, of wanting to cause hurt, of wanting to take a life. And though that mental state may not be given expression in terms of speech or action, nevertheless, it has appeared within one's heart. And so too with covetousness. One may desire things which belong to another person. One may harbor thoughts of wanting to take things in a very illegal way. One may indulge in schemes of how to manipulate people, how to trick people, how to get things in a very dishonest and insincere way. So all these mental thoughts, all these manipulative schemes and negative thoughts cannot be overcome by mere purity of conduct. It is apparent that something else is needed. Another step is needed. And that, of course, is the practice of samatha, of concentration meditation, or tranquility meditation. အဲ့ဒီသမာဓိဘာဝနာဆိုတာလည်းပဲစိတ်တည်ငြိမ်သက်သက်ကျင့်ရတဲ့သမာဓိမျိုးနဲ့ဥပဒနာနဲ့တွဲပြီးတော့ကျင့်ရတဲ့သမာဓိမျိုးနှစ်မျိုးရှိပါတယ်သမာဓိသက်သက်ဆိုတာကတော့အချင်းချုပ်ပြောရလို့ရှိရင်အလုံးတ attva တွေချမ်းသာကြပါစေဆိုတာပါမေတ္တာဘာဝနာတွေပွားတာပါလေအခြားခြားစိတ်တည်ငြိမ်လို့တဲ့ဘာဝနာတွေပွားတာပါအဲ့ဒီခါကျရင်ရှုရအောင်လေးပေါ်မှာစိတ်ကလေးရောက်နေစိတ်တွေငြိမ်နေတာပဲသူကတော့တမာတိတက်တက်လောက်ပဲဖြစ်ပါတယ်စိတ်ငြိမ်တက်တက်လောက်ပါပဲဒီခါမှာလောဘဒေါသတွေမဖြစ်ပါဘူးအခုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာနည်းကတော့ဘုဒ္ဓဘုဒ္ဓတော်ပတ္တိဆိုတဲ့အတိုင်းဖြစ်နေတာရှိနေတာကိုသူဖြစ်တဲ့ရှိတဲ့အတိုင်းစိတ်အားစိုက်ချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲရှုရမှာအခိုက်အတန့်စိတ်ကလေးစိုက်ကြတယ်ခဏိကသမာဓိလေးတွေအဲ့ဒါထူထောင်ရမှာ Well, with respect to concentration meditation, there are, of course, two types. The first type is called samadhi, one that leads to tranquility of mind. And an example could be the practice of the metta bhavana, loving kindness meditation, by focusing one's attention on all beings, for example, and wishing that all beings may be well and happy, may be free from suffering, and so forth. One becomes concentrated. One's mind is concentrated on the concept of beings. And at that point of concentration, there is no chance for the Kilesas to arise, to infiltrate. And therefore at that point, one achieves tranquility of mind, and that can extend for some period of time. And during that time, when the mind is tranquil and peaceful and pure, the obsessive Kilesas, the Kilesas which arise within our hearts, can be overcome, can be suppressed. The second type of concentration meditation is that which is done in conjunction with Vipassana. And Vipassana, of course, is practiced with the aim of seeing things as they really are.
which means, of course, that one has to develop a sort of concentration too, but which is called momentary concentration, because the mindfulness is being directed to objects which arise at any of the six sense doors, which are prominent at any particular moment. So with that mindfulness that has been diligently activated and guided with accuracy and precision to penetrate into the object of observation, that moment of mindfulness also brings about purity of mind. Like we have said very often, when the mind is mindful, there is no opportunity again for any of the Kilesas to erupt and engulf the mind. ပုံစံပြပြီးတော့ပြောရလို့ရှိရင်ဆိုကြပါစို့ဦးထိုင်းနေတဲ့အခါဝမ်းဘက်ကိုစိတ်ထားတယ်လက်ရှူသွင်းလိုက်တော့ဖောင်းတက်လာရင်ဒီဖောင်းမှုခေါ်တဲ့တောင်းတလှုပ်ရှားတဲ့သဘောလေးအစကဆုံးသွားတဲ့အထိစွဲမြဲစွာရှုပြီးတော့ဒီပေါ်မှာစိတ်ကလေးစူးစီးမိအောင်ဖြောင့်မှန်စွာကြောင်းရစိတ်တဲ့သဘောလေးဖြစ်သွားတယ်အဲဒီလိုကြောင်းရစိတ်တဲ့သဘောဟာဝိရိယနဲ့အားထုတ်လိုက်တာပဲသူကဒါသမ္မာပฏิပတ်တိခေါ်တယ်ကြောင်းရစိတ်မှုလေးဖြစ်သွားတော့ကိလေသာလက်မခံပယ်လန်းလိုက်ပြီးစိတ်ထဲပြနေတဲ့ကိလေသာမပေါ်တော့ကြောင်းရစိတ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဖောင်းမှုလေးကိုဆွဲဆွဲမြဲမြဲရှုမိလာတယ်သမာဓိမဲ့ခင်ဖြစ်သွားတယ်ဒီခါမှာမိမိရဲ့စိတ်ကိလေသာမဝင်တော့ဆွေးမြဲစွာရှုမိရမှာစုကလေးစိုက်ကလေးကက်ကလေးကြတော့တဲ့သမာဓိမဲ့ခင်ဖြစ်နေတယ်ဒီခါမှာစိတ်ဟာပြန်ကျဲမသွားပဲနဲ့အဲ့ဒီဖောင်းမှုခေါ်တဲ့တောင်းတလှုပ်ရှားတဲ့သဘောလေးပေါ်မှာစူးစီးစီးလေးဖြစ်သွားအဲ့ဒီခါမျိုးမှာစဉ်းစားကြည့်ပေါ့အဲ့ဒီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ထဲမှာလောဘလည်းမပါဘူးဒေါသလည်းမပါဘူးအခြားကိလေသာတွေဘာမှမပါဘူးပရိယုဌာဏကိလေသာတွေငြိမ့်သွားတာအဲ့ဒါပရိပက္ခဥက္ကမနာခေါ်တာပဲ Well, to bring you to a very homely example, you could, for example, look at yourself. You're sitting down, body erect, watching the rise and fall of the abdomen. If you're able to be with the moment, with each rise and fall, watching the rising process from its beginning through the middle and its end, if the effort had been an appropriate and diligent effort, and if the mindfulness had been activated and directed in a very accurate and precise manner, then when you're following that process from beginning through the middle till the end, one will perhaps be able to experience a sensation of tightness, of expansion, of movement of the abdomen, or in the abdomen. And at that time, it's very clear that when the mind is so concentrated on experiencing the totality of what is happening at that particular moment, then there is no opportunity at all for any of the Kilesas to come in. There is no greed, no desire, no craving, no aversion, no aggression, no delusion, no any of the other myriad Kilesas present at that particular moment. So at that point, we say that the Kilesas, the obsessive Kilesas or defilements, which erupt within the heart, but which do not find expression through speech and action, are arrested. They are overcome, and because they have been overcome,
then it gives space for the mind to develop wisdom. တို့တူပဲပိန်တဲ့ခိုက်တမှာထိုင်တဲ့ခိုက်တထိတဲ့ခိုက်တအခြားခြားကိုယ်တွေကပေါ်တဲ့အရာတွေပေါ့လေပေါ်တိုင်းစိတ်အားဆိုင်ပြီးတော့စွဲမြဲစွာရှုရမှာစိုက်ကြနေဒီယုဌာဏကိလေသာတွေကင်းနေတာပဲနိလမှန်စွာကျင့်နေတော့စိတ်ထဲပြနေတဲ့ကိလေသာတွေငြိမ့်နေတာစဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါလည်းပဲခြေထောက်မှာစိတ်ကပြီးတော့လှမ်းတိုင်းသို့မဟုတ်ကြွားတိုင်းလှမ်းတိုင်းခြားတိုင်းရေးကလေးကြွားစားကစားပြီးတော့ဆုံးသွားတဲ့အထိဒီကြွားမှုခေါ်တဲ့ရှုွက်ထဲမှာရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးရောက်သွားအောင်ဆိုပြီးတော့အားစိတ်တော့ဆွေးမြဲစွာရှုမိကြအဲ့ဒီပုံမှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြသွားပြီလှမ်းတဲ့အခါလည်းပဲလှမ်းစားပြီးတော့လှမ်းစုပ်အထိခြားတဲ့အခါမှာလည်းမှတ်ထားတဲ့ခြေတော့လှုပ်စားကစားပြီးတော့မြေကြီးပေါ်သုံးမှုကြမ်းပေါ်တည်မိတဲ့အထိတည်ခြားစိတ်အားစိုက်ပြီးတော့ဆွေးမြဲစွာရှုအဲ့ဒီပုံမှာစိတ်ကလေးစူးစီးပေးနေတာအဲ့ဒါတမ္မာပฏิပတ်တိပဲနည်းနည်းမှအလွဲချော်မရှိအောင်ယူသေးနဲ့စိတ်ဆက်နဲ့မရမနာပေါ့လေကြိုးစားနေရတာကြိုးစားနေတော့စဉ္ညာရောက်တဲ့အခါမှာလည်းပဲပฏิပက္ခစัญญမဲ့တရားတွေကင်းနေတာပဲသိရှင်းတာပဲဒီဟာတွေလည်းပဲ So also with all the other activities during your wakeful hours, from the sitting, going through the transition period, sitting and getting up to stand before you walk, and watching the whole process in a very minute and detailed way. Watching with diligent and appropriate effort, with penetrative and accurate, precise mindfulness, then one will come to know what's happening at that particular moment. And the effort that is being used is right effort, and being right and appropriate effort, it has the quality or function of not accepting the kilesas. With mindfulness that is penetrative and accurate, then it will have the function of closing the door behind kilesas. And with right effort, good aim, penetrative mindfulness, automatically the mind will become collected, one-pointed, concentrated, focused. And as a result of that, there is non-dispersal. The mind is not scattered, not dispersed. It is kept right on target, right on the object of observation. And of course that will mean that the mind at that moment is free from all kilesas. And that mind, that moment when all these factors are present, if it is also applied, activated throughout the whole day, each moment, continuously in all your activities, walking, during your walking meditation, directing your attention to your whole leg, watching the lifting process from the very moment that the leg begins to lift from the floor, the pushing process from its beginning to its end, and the placing process. Again, with precision and good aim, there is nothing that will prevent you from achieving that purity and penetrative quality of mind that is able to know the true nature of what's happening at the same time, as well as cutting off all the kilesas, the obsessive kilesas that we talked about. And so we can see that with the overcoming of these obsessive kilesas, which are also sometimes known as
hindrances, then one can gain an understanding into the profound Dhamma. အဲ့ဒီလိုကြောင်းကြဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာရှိရမှာရွယ်စုချက်ခေါ်တဲ့ချိန်အားပါဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်။ဖောင်းတာလေးမှလိုက်ရင်ဖောင်းတဲ့ပုံမှာတဲ့တဲ့ကြသွားအောင်စိတ်ကလေးပိန်နာမှရင်ပိန်တဲ့ပုံမှာတဲ့တဲ့ကြသွားအောင်ကြွားတာလှမ်းတာချတာမှရင်တဲ့တဲ့ကြသွားအောင်ရွယ်စုချက်အဲ့ဒါလေးတွေတစ်စီပါနေဖို့အရေးကြီးပါတယ်။အားတော့စိုက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ရွယ်စုချက်ချိန်သားကြိုက်မရှိလို့ရှိရင်အားကမရသွားတော့လွန်သွားတာလွဲသွားတယ်လည်းရှိနိုင်တယ်တခါတခါမှစိတ်ကရော်ရဲပြီးတော့အားဆိုင်မှုနည်းနေပြန်လို့ရှိရင်လည်းပဲရှုွက်ပေါ်မှာစိတ်ကမမှီဘူးဖြစ်နေတယ်ကြောအလောတော်လေးဖြစ်ဖို့ရာရွယ်စုကျဲဆိုတာလေးဒါလေးပါရတယ်ရွယ်စုကျဲပါလို့တဲ့သွားပြီဆိုရင်ဖောင်းတဲ့ပေါ်မှာတဲ့သွားရင်တောင်းတဲ့ပေါ်မှာတဲ့သွားတောင်းတာလေးတွေတင်းတဲ့ပေါ်မှာတဲ့သွားတင်းတာသည်လှုပ်တဲ့ပေါ်မှာတဲ့သွားလှုပ်တာသည်ကုန်းလို့တာတွေလျှောက်သေးတာပဲစင်ရကြွားတဲ့ခါလဲဒီတိုင်းမှာပဲကြွားတာလန်းတာချတာလေးနဲ့တဲ့သွားရင်သဘောမှလေးတွေသိသိနေတာသမာဓိတိမဲ့ခင်လေးတွေဖြစ်လာတာတဲ့ရင်အမှန်သိလာတာဒီလိုအမှန်သိတာဟာကိလေသာအငုတ်ပြုတ်သွားပြီအမှန်သိလိုက်တာနဲ့ပဲနုတ္တိယကိလေသာကင်းသွားတယ်ဆိုတာဒါပြောတာပေါ့ Sayadaw stresses a very important mental factor, very crucial for meditators, and that is, of course, accuracy and precision of aim. If one has a lot of energy, one could be very sincere and committed to the task of meditation. One could be filled with much enthusiasm, very zealous, and you're putting a lot of effort. But if your effort is in excess and your accuracy is not there, then it will all be in vain. The mindfulness will not be able to penetrate into the object of observation. There will be misses, and there will be slipping off. The mind will just slip off. It's an experience that most of you may have encountered before, how the mind slips off the rising and falling, not actually penetrating into the true qualities of what is happening at that particular point. At other times, effort may be lacking. And if effort is lacking, no matter how accurate your aim is, it will not also be able to reach, not to mention penetrate, the object of observation. Therefore, that accuracy of aim coupled with balance energy, or rather the accuracy of aim is a crucial factor in the effort, in the attempt made to achieve balance of effort. With precision and accuracy, the intensity of the effort can be balanced, can be fine-tuned to an optimum level. There is neither excess nor a lack of energy. And when that happens with appropriate and optimum energy, and accurateness of aim and penetrative mindfulness, then the concentrated mind will be able to bloom into wisdom. Blooming into wisdom means that one can gain an insight into the true nature of what's happening at that particular moment. For example, if you're watching the rise and fall, you're labeling rising, but your mind is looking at the process from the beginning till the end. And it really depends on what's really happening within that rising process. At times when the tightness or tautness becomes more predominant, then the mind will pick up the tightness and tension. At other times it may pick up other things like movement, for example, or vibrations or pulses, and so forth. And that is knowing
things as they really are. That's what is actually happening at that moment, and you are knowing it according to what is actually happening. And that brings us to the factor that's called the Eightfold Path factor, that's called the Samaditthi, the right view group. Right view means having this understanding which is correct, which is in accordance with. Now if one is able to gain that understanding, then the Kilesas, instead of just being suppressed, will be uprooted. There is a difference between mere concentration, mere tranquility of mind without wisdom, which is able to suppress Kilesas, and the concentrated mind that arises together with wisdom, which has this extra ability of uprooting Kilesas. အဲဒီလိုရှိရမှာစိတ်အားစိုက်မှုနဲ့ချိန်သားခဲ့မှုဟာသိအရေးကြီးပါတယ်စိတ်အားစိုက်မှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ရှုွက်ပေါ်မှာရှုသိတဲ့စိတ်မရောက်ဘူးချိန်သားခဲ့မှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲတဲ့တဲ့မကြဘူးမရောက်ဘူးပြီးတော့ချိန်သားခဲ့မှုကလည်းပဲလိုပါတယ်ဒီနှမျိုးတော်တော်အရေးပါပါတယ်ဒီမှာရှုတဲ့နေရာမှာကနပါတော့နာရှုတဲ့တရားတွေထဲမှာအရေးပါတာတော့စိတ်အားစိုက်မှုနဲ့ချိန်သားခဲ့မှုတာမန်ဝမဲ့ခင်နဲ့တာမန်သင်္ကပ္ပမဲ့ခင်အရေးပါတယ်လို့ကနကပါတော့ပြီကနကဆရာတော်ပါတော့အဲ့ဒီစိတ်အားစိုက်ချိန်သားခဲ့ဆိုတဲ့သဘောလေးကိုလွယ်လွယ်နဲ့နားလည်ရအောင်ထင်ရှားဆုံးဥပမာတစ်ခုနဲ့ရှင်းပြပြစီ So I would like to illustrate this mechanism of right effort and optimum effort and accuracy of aim by an example. အစားအသောက်ပွဲမှာဆိုကြပါစို့အာလူလုံးလေးတွေကိုရလို့ရှိရင်ခရင်နဲ့ထိုးရတယ်ခရင်နဲ့ထိုးတဲ့အခါအားစိုက်မှုပါရတယ်အလောတော်ချိန်သားကြိုက်မှုပါရတယ်အားတော့စိုက်ပါတယ်ချိန်သားမကြိုက်ဘူးဆိုရင်ချော်သွားရောခြေုံသာချိန်ထားပြီးတော့အားမစိုက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းအာလူလုံးနဲ့ခရင်ကမဝင်ဘူးမရောက်ဘူးအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်လက်ပြန်ရုပ်တဲ့အခါမှာအာလူလုံးပါမလာဘူးဒီတော့အလောတော့အားစိုက်မှုလည်းရှိရမယ်တဲ့အောင်ချိန်သားကြိုက်မှုလည်းရှိရမယ်အားစိုက်ပြီးတော့ချိန်ထိုးလိုက်လို့ရှိရင်ဒါလည်းကိုဆွက်ကလေးဆိုခရင်ဟာအာလူတုံးနဲ့ဝင်သွားတာပဲလက်ပြန်ဖော်တဲ့ကပါလာတာပဲဘယ်လောက်ရှိရဲဆိုတာဒါဘာပဲဆိုတာပေါ့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းခါလေးသိတော့တာပဲအဲ့ဒီတိုင်းပဲတရားထုတ်တဲ့အခါThe example is again very homely. Imagine you're sitting on your dining table and you got a plate of potatoes and you have a fork in your hand. Well, you're supposed to take the fork and to take up a piece of potato to eat. You need to exert some energy. You need to put in some effort to take the fork and to poke that potato. But if the energy is, if you're too excited and your energy is in excess and you're not very careful with your aim, then obviously you will not be able to get that piece of potato. On the other hand, you may be very careful in your aim, but if there's not enough effort, you're too weak, you cannot take up the fork, then again you may not even reach the plate of potatoes. On the other hand, you may reach the potatoes, but you may not
that there might not be enough strength to penetrate or poke into the potato. So it's important to have a balance. You need to have just the right effort and very accurate aim before you can get that little piece of potato. And once you've got it and you bring it to your mouth, then you can identify it, you can see it very closely. You can chew it very well and you can have a nice time with it. I mean, the church yogi Yaga Pamu Pebu, Shumadeka, Pana Nilam Hazwa, say Asai Uriaga Nene. Uriashi Melu Chindaka, who are level Mapau, Pavimelu Nene. Nene, Shutimu called a king Wadama, Bari Paham Division. Kona Zawega don't live, Kin at Toreka. Yes, you may told me, Yahu. Yes, you point her. Yes, you don't point out about it, the Charaba, since I need to do them, Yahu. The mother got a sight her. Yes, you say you're a pig, the Galepa, sight her lady, Kajama. So crazy went on in a boya, Pong, I only, Bing, I only easy. Say a pig out on Savino, I say, you might say, be tired, China Lekaya. Kaido, these are diva. Call me diva, Dini the Gaidia, Mamma Gani, Vido, Taichare come up, Pivili, Taiki Zama, did each other say, as I will Chindaga Majizama. Second, I need to enter time how go where to Piozia, and Yaya, one can do they come Ladama. A little so. See, as I change that guy, we will the time we go where this year, Yai the Yah. I do only Yai or Chinaga didn't. Chinaga told you the truth already. There are some yogis who do not seem to be able to get the hang of how to apply this very critical energy level and the very important accuracy of mind. They try very hard, they try to look at the rising and falling, but it's not balanced. The energy is not balanced. There may be too much energy and the mind just slips off. There may be energy but not enough accuracy, and again the mind cannot penetrate into the true nature of rising and falling. Or there might be an attempt at accuracy, but the mind is not strong enough, there is not enough energy, still dull and slack. Then obviously the target cannot be reached. This is pretty important. The key to practice lies in the ability to find this balanced effort, this optimum energy level, and this precision or accuracy of aim. And once that is achieved, then it's very easy. It's like, if one is trying to poke that potato on the table, you have to be quite concentrated. If your mind is so scattered and dispersed and you're thinking of all sorts of things, or if your eyes are closed, it will be quite impossible to get the piece of potato that you want. On the other hand, with careful aim and right effort, then you can get the potato and you can enjoy the totality of the taste. So too, with careful aim, accurate aim, and very balanced effort, one can come to know the totality of what is happening in that process of rising. Today the Sayadaw had a very interesting interview with
one particular yogi. When he came into the room, he was asked to freeze and to watch this whole motion of transferring the posture from a standing one to sitting, to bowing and sitting again. And within that very short experience, that he was able to describe a variety of detail concerning his observation of what was happening at that moment during that process of sitting down, of bowing. And it's also clear that, and the yogi admitted it himself, that he was able to observe all these fine details because of these two very important factors of balance, effort, and accurate, precise mindfulness. ဒီနေ့မှာလည်းပဲဘုရားတို့ပလင်းပေါက်ကျင်းချင်းလေးတဲ့ရေထဲတဲ့အခါမျိုးမှာတည်တည်ချာချာကြည့်ထည့်ရတယ်တပေါက်ချင်းဝင်အောင်ထည့်ရတာအဲ့တော့ဒီဟာလည်းပဲအားဆိုင်မှုလေးရှိရတယ်တက်အောင်လည်းပဲထည့်ရတယ်အဲ့ဒီလိုပလင်းပေါက်ကျင်းချင်းလေးတဲ့ရေထဲတဲ့အခါမျိုးမှာရေဖိတ်စင်မှုလည်းမရှိရအောင်တဲ့တယ်လည်းဝင်သွားအောင်လို့တည်တည်ချာချာယူတည်တည်နဲ့စိတ်ဆက်ဆက်ဆရာဆိုင်ချိန်သားကြပြီးတော့ထဲမှာဝင်တာ The degree of precision that is required can perhaps be illustrated by this example. Imagine that you have a task to do. You have a little bottle and it's got a very, very narrow neck and a very small opening, and you're supposed to fill that bottle with water, drop by drop. Imagine that if you want to do it, how careful you must be to make sure that the drop is just accurately placed above the hole, and the drop is just neatly dropped into it. And it's to be done not only once, but drop by drop by drop. That is the level of precision that is required in your meditation. ဒီတစ်ပေါက်ချင်းဝင်သွားတော့တစ်ပေါက်ဝင်သွားရင်တစ်ပေါက်စာအတွက်ပလင်းတွေကလေဟာအလိုလိုထွက်သွားတယ်10ပေါက်ဝင်သွားရင်10ပေါက်စာအတွက်လေဟာအပြင်ထွက်သွားတယ်တဝက်လောက်ထည့်မိလို့ရှိရင်တဝက်စာလေဟာအပြင်ထွက်သွားတယ်ဒါလိုပဲပေါ်ရအာယုံလေးတွေကိုစိတ်အားစိုက်ချိန်သားကြပြီးတော့အထူးရိုးသေးသေးနဲ့စိတ်ဆက်ဆက်နဲ့ရှုမှတ်ရင်ရှုမိရအာယုံပေါ်မှာခုနရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးတွေတက်ကြသွားတော့ဝိရိယတို့တတိတို့သမာဓိတို့ပညာတို့ပေါ့လေဝင်သွားတယ်ရောက်သွားတယ်ရောက်သွားတော့အဲ့ဒီလိုရောက်မလုံနိုင်ရင်ကိလေသာပလင်းထဲမှာလေအပြည့်ရှိတယ်လို့ကိလေသာနဲ့အပြည့်ပဲကိလေသာမလျော့ဘူးတပေါက်ဝင်သွားရင်တပေါက်စာအတွက်လေထွက်သွားတယ်လို့ဓမ္မဝင်သွားလို့ရှိဓမ္မစာအတွက်ကိလေသာလေတွေထွက်သွားတယ်အဲ့ဒါကိလေသာကင်းတယ်ဆိုတာနိလမဆိုတာကျင့်လို့ကိလေသာတွေကင်းသွားတာ And every drop of water that is successfully put into that very narrow-necked bottle means that an equivalent drop or space or volume of air is displaced. Each drop will displace an equivalent volume of air from the bottle.
And if one is able to continue that process until one fills half the bottle, then half of the air in the bottle has been displaced. So too, with each moment, with each drop of mindfulness, some kilesas are being displaced. And in each drop of mindfulness, there contains also the other factors that we talked about. Factors of right effort, accuracy, mindfulness, concentration, and wisdom. And so it is a very fragile process. It is a very subtle process, and one has to be very precise and careful in doing it. With each drop of mindfulness, a drop of kilesa is displaced. And if one is really careful and precise and really make a very, very committed attempt to carry out the meditation practice in a respectful way, carry it out properly, then in no time the kilesas will be replaced by this well of wisdom. တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲပလင်းတွေကလေထုတ်ရမှာအပူပေးထုတ်တဲ့နည်းလည်းရှိပါတယ်အလောတော့အပူပေးထုတ်လို့ရှိရင်ပလင်းတွေကလေဟာမရှိတော့ဘူးဒါလိုပဲတရားရှုမှတ်ရမှာအာတပခေါ်တဲ့လုံလာဝရိယမနေ့ကလည်းပြောခဲ့ပါတယ်အစာပြုကျိုးပန်းအထုံမှုတစင်တိုးကျိုးပန်းအထုံမှုအစင်စင်တိုးကျိုးပန်းအထုံမှုဆိုတာအပူလည်းပြင်းပေါ့အားထုတ်ရတာနည်းနည်းလေးမှစိတ်ကလေးအေးဆက်ဆက်ဖြစ်မသွားစေရဘူးနည်းနည်းလေးမှစိတ်ကလေးရော့သွားမစေရဘူးအပူလည်းပြင်းကျွမ်းမြတ်စွာရှုမှတ်နိုင်ရေးအတွက်အားဆိုင်နေရင်အဲ့ဒီအားဆိုင်မှုဟာကိလေသာလေတွေထွက်သွားနိုင်တယ်ပလင်ကုန်တွေကလေအပူပေးထုတ်တော့လေထွက်သွားတယ်လို့ပေါ့ Another way of displacing the air in a bottle, in that bottle that we talked about just now, is by heating it. If heat is applied, then the air can be replaced. So too, in your meditation, with the application of energy, the kilesas can be displaced, can be dispelled. This energy, of course, must be applied with respect to all its different phases, which we talked about yesterday. Launching effort must be there as a preliminary form of energy, followed by uplifting energy, which will help you followed by liberating energy, which will help you to overcome initial difficulties in your practice. And finally, with the help of uplifting energy, elevating energy, one can take up, or one can recruit the help of culminative energy to deal a fatal and final blow to all the kilesas. အဲ့ဒီလိုကြိုးစားအားထုတ်နေတဲ့ကြားတွေကကျောင်းအားလျော်စွာစိတ်ကရော့ရဲလို့အေးဆက်ဆက်ဖြစ်လို့တတိကမဲ့လို့လောဘဒေါသကိလေသာတွေဖြစ်လာရင်ဘာလို့မလဲလို့ဆိုတော့အဲ့ဒါရှုမှတ်ပြီးတော့ပယ်ရမှာပဲ
လိုချင်လို့ရှိရင်လိုချင်တယ်မြက်လို့ရှိရင်လည်းမြက်တယ်ပေါ့ဒီမှာသူဖြစ်တဲ့အတိုင်းပဲတေချာတိတိသွားအောင်တိသွားအောင်အားထုတ်လို့ရှိရင်သူကကိလေသာတွေကအားနေပြီးတော့ရွတ်သွားတယ်ပလင်ကုန်တွေကလေကိုစုပ်ထုတ်တယ်လို့ပေါ့လေစုပ်ထုတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့လေမရှိတော့ဘူးကွာအဲ့ဒီသဘောမျိုးပဲကိလေသာဖြစ်လာရင်စူးစိုက်စိုက်ရှုမှတ်ခြင်းအားဖြင့်အဲ့ဒီကိလေသာတီလဲတီသွားပျောက်လဲပျောက်သွားအောင်စုပ်ထုတ်လိုက်ပါတယ်ပြင်းပြင်းထန်ထန်ခါတည်းရှုမှတ်ပလိုက်လို့ရှိရင်ဒီကိလေသာပျောက်တာပဲ There are times when, in spite of our very determined effort, determined attempt made to cultivate this constancy of effort and energy, there may be times when there is a slackening in the effort, there is a drop in the energy level. There are times when we get bored with practice. There is a dullness of mind, there's some cloudiness that comes into the picture. At that point then, what should be done? It's very obvious that when there is any slight slackening in energy, the Kilesas will immediately take the opportunity to make a very strong attack. And that brings us to the third example of how air can be extracted from that bottle. Instead of using water, instead of using heat, one can very simply suck the air out. And this sucking process is applied to the Kilesas. When they do infiltrate through our defenses and pop up, then we should immediately recruit all our strength and reinforcement and look at it, note it firmly, as firm as you can. It's not a very sort of laid-back noting, but it's got to be very aggressive and alive and awake and on the spot. You go right to it and you note it for what it is, whatever it may be, a desire, a craving, an aggressive thought, a self-judgment, a disappointment, a despondency, whatever it may be. Go right at it, catch it by the neck, and watch it. So that's the way Kilesas have to be dealt with when they do infiltrate through our defenses. တချို့ကတော့မိမိစိတ်အစဉ်မှာလောဘဒေါသကိလေသာတွေဖြစ်လာရင်အဲ့ဒါတွေလိုက်မှတ်နေရင်လောဘတွေပို့ပြီးတော့ကြီးမလာဘူးလားပွားမလာဘူးလားဒေါသတွေလည်းပဲကြီးမလာဘူးလားပွားမလာဘူးလားဒီလိုလည်းမေးကြတယ်တချို့ယောဂီတွေလည်းပဲလက်တွေ့ရှုမှတ်ရင်ကရော့မသွားဘူးတဲ့တိုးတိုးလာတယ်တဲ့အကြောင်းအားလျော်စွာပေါ့လေယောဂီချင်းချင်းမလျော်တဲ့အပြုအမူလေးတွေတွေ့တော့ဒေါသတွေဖြစ်တဲ့အခါမှတ်နေတော့ဒေါသကရော့မသွားပဲနဲ့ပိုပွားလာတယ်တဲ့ဒါဒီပွားနေလို့ဘာအကျိုးရှိမလဲတဲ့သူတို့ကဒီလိုပဲမေးကြပါတယ်ထင်ကြပါတယ်သူအစမှနေအဲ့ဒါလိုရှုမှတ်နေရင်ကလောဘဒေါသတွေဖြစ်လာရင်လိုက်မှတ်နေတဲ့အခါမှာပိုဆိုးမလာဘူးလားပိုပွားမလာဘူးလားဆို Well, there may be some yogis here who may doubt the efficacy of such a method. They might ask, if indeed a thought that is connected with craving or desire or hatred and so forth
has already arisen, and if we were to try to note them, would that not instead pull us even deeper into what's happening? Will that not create even much more craving and desire or hatred? ပြီးတော့လားဒါကတော့လောကီဒီလိုနည်းနဲ့ဖြေမှဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီနည်းကတော့အရာထဲမှာစိုးတည်နေတဲ့လူတွေဆိုတာရှိကြပါတယ်အစိုးတည်နေတဲ့ရက်ွက်ထဲမှာနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာနိုးနိုးကြားကြားမရှိရင်တော့အစိုးအတည်ရဲ့ဒဏ်ခံရမှာပဲခိုးခံရမှာပဲတိုက်ခံရမှာပဲညှင်းဆက်ခံရမှာပဲကိုကနိုးကြနေလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီအစိုးအတည်တွေကမကန့်နိုင်ဘူးဒါလိုပဲအခုယောဂီတွေကအမြဲတစေအထူးကြောင့်ညထားပြီးတော့စိတ်အားစိုက်ချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့နိုးနိုးကြားကြားနဲ့မှတ်နေရင်ကိလေသာအဆိုးမကန့်နိုင်ဘူး If a person were to be a resident in a crime-infested neighborhood, he or she must always be on guard. One must be vigilant, must be awake. There must be a sense of wakefulness, or else one will be a victim of thugs and other people. So too with the yogi. The yogi too must always be vigilant. There must be this sense of awakeness, of wakefulness in him. To be with the moment in a very alive and wakeful way, so that immediately upon encountering an attack by the Kilesas, then he should pounce on it and deal with it right there. လူဆိုးဆိုတာမျိုးကသူ့ကိုအများကလူဆိုးလို့အထင်မခံရလို့ရှိရင်အထူးအားဖြင့်ကာဝေးရေးဌာနကလုံခြုံရေးဌာနကအထင်မခံရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဆိုးလို့ကောင်းတယ်ရက်ွက်ထဲမှာဆိုးတဲ့ဆိုးလာတော့မခံနိုင်တော့လူတွေကလည်းပဲလှုပ်လှုပ်ရှားရှားဖြစ်လာပြီဆိုင်ရာပလိရဲဌာနကလည်းပဲလုံခြုံရေးဌာနကလည်းပဲသူ့ကိုထောက်လှမ်းလာပြီမတင်ကားတော့အဲ့တော့ထောက်လှမ်းလာတဲ့အခါမှာလူဆိုးကိုခိုးတော့ခိုးတယ်နဲ့အတူပေါ့လေကြောင်ပိတ်မိတော့မှာပဲလိုက်ပြီးတော့ကြည့်နေလို့ရှိရင်ကြောင်ပိတ်မိတော့မှာပဲအဲ့ဒါလိုလိုက်ကြည့်တဲ့အခါမျိုးမှာငါတော့နောက်ကနေလိုက်နေပြီရှေ့ဆက်ဆိုးလို့တော့မဖြစ်ဘူးဆက်ဆိုးလို့ရှိရင်တော့ငါခံရမှာပဲဆိုတာပါလေရှောင်ရင်လည်းရှောင်သွားနိုင်တယ်နောက်လူဆိုးမှသိပြီးတော့ကြောင်တစ်ကြောင်မှာပိတ်ဖမ်းလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီဟာလူဆိုးမှသိပြီးတော့ပိတ်ဖမ်းလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီလူဟာဆက်မဆိုးနိုင်တော့ဘူးဒါလိုပဲဖြစ်လာတဲ့ကိလေသာကိုကြောင်ပိတ်ပြီးတော့ဖမ်းတယ်လို့ပဲမိသွားတော့တာပဲဒီမှာဆက်မဆိုးနိုင်တော့ကြောင်တော့ပဲခုနကThere may be a very notorious criminal on the run, and if his presence is known in a particular locality, and the local police is after him, and the FBI is on his tail, and the CIA is right behind him, he's gonna be very careful. And if he knows that everybody is after him, he's got to be very cautious in what he does. He's got to learn to behave himself for some time.
And if indeed he's caught, he's nabbed by any of these people, then if he's in a lockup, it would be very difficult for him to cause public disorder or be a nuisance to the public. So too with the yogi, the mindfulness must have that quality of vigilance and wakefulness in it, as though he's always on the watch out for that notorious criminal called Kilesas. And once the Kilesas know that it's been tailed, it will think twice before appearing. So if one is able to keep that level of mindfulness, it will be very easy for the Kilesas to be kept in check. So if the yogi is able to achieve that level of vigilant mindfulness, able to pounce on the Kilesas the very moment that they pop up, whether it's a craving or a jealous thought, or if it's anger or an aggressive thought, or whatever it may be, any one of those. One is able to pounce on it the moment it arises, wring it off, and wring its neck, and see its true colors. If one is able to see lobha or craving for what it really is, and aggression for what it really is, then it's like, being discovered. The Kilesas, they will be very concerned about their security. They have been discovered for the true self, and they will make themselves quite scarce. Dini yogi diyaga du nipa ma du uga atampiu lo doda ri phit twa da bo li the kho kat la da lu zo kat la da ko lai pi do ma phan ne atwe lu zo ye pisiနှိမ့်ဆက်ခံလိုက်ရတာလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါမှာကိုကလက်နှီးသွားရင်ခံရမှာပဲအဲ့ဒီလိုလက်မနှီးရအောင်ပေါ့လေဖြစ်ဖြစ်ချင်းမှတ်ဖို့လိုပါတယ် There was a there was a yogi today who was caught by the Kilesas, caught napping. There was a lot of anger that arose, and the yogi was not able to act fast enough, got carried away. And it's precisely because of this lack of vigilance that has happened. Sada hopes that this level of vigilance can be developed so that this Kilesas will not have the upper hand again. Di ni chain si twa ba bi.အဲ့တော့ဒီလိုနီလမှန်စွာနဲ့ပေါ့လေနုနုကြာကြာဝိရိယတတိသမာဓိချိန်အားပညာတွေပေါ့လေအင်အားစုတွေနဲ့ကျူရင်ကာကွယ်ထားလို့ရှိရင်နုကြာကြာနဲ့ကာကွယ်ထားလို့ရှိရင်ကိလေသာတွေမကတ်ကြောင်းအားလျော်စွာကိလေသာကတ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ်ကလက်မနှီးပဲနဲ့ပေါ့လေရှုမှတ်ပြီးတော့ပယ်နိုင်လို့ကိလေသာအစင်းစင်းတွေကုန်ပြီးတော့နောက်ဆုံးအရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာနဲ့ပေါ့လေအပြတ်
ပယ်တတ်နိုင်တဲ့အထိကြိုးစားပွားများအထောက်နိုင်ကြပါစေ Well, run out of time, and so the Sayadaw would like to again close this course by wishing that all of you may be able to cultivate that vigilance and wakefulness of mind, and be on guard against the Kilesas, never being too slow to net them the moment they pop up, so that you will keep on wringing their necks and eventually cut through all of them to achieve nirvanic bliss.